Hello, mga kapangga, maupay nga kulop ha iyo ngatanan. So, magkukuan ngay-an ako, maghihimo ngay-an ako pinuya. Kis-a pumalit ako hit isnakon, may-ada man ngadi ginhatag ni Lolo na bilanghoy. So, himuon ko na la hiya na pinuya. Nag-aro kasi ako kan Lolo, asya may-ada ako bilanghoy ngadi ha balay. So, iton dida, katatapos ko la iton dida magkinaon han amon paningudto. So, naisipan ko, magkuan ako, magpinuya. Katapos, sumimba anay ako. So, ano na dida na oras ko nakuan, nahamisan an bilanghoy. Tapos naparutan ko na ngay-an, katapos ginhuhugasan ko na ngay-an iton. Kanina han aga, kanina ko gad iton han aga ginhikaluto, kaso kay waray ko iparalit pa han kuan, asukar. Katapos, sumimba gihap ako, kas kahuman ko pagsimba, asya na akon pagkuan na liwat, pag-asikasuha an bilanghoy. Kis-a pumalit ako hit kuan, hit ano pa it ngaran hini, isnakon. Gabay na la ako maghimo hit kuan bilanghoy. Ngay-an fast forward, nagkuan na ngay-an ako iton. Waray ko ngay-an maipakita han pagbuka han kuan lubi. Katapos, magkakagod na ngay-an ako dida. Nagkagod na ngay-an ako kay gindadagmit ko na an oras kay gugutom na kit dida. Nagkukuan na hi baby, nag-aaro na han pagkaon. Hi ako na ngay-an iton dida nagkagod, nag-asikaso. Kis-a maghulat ako han akon padis, hi ako na la nag-asikaso. Katapos, ginhuhulat ko na la hiya kumulo nga. Luto na ngay-an an akon pinuya. Diri ko maaram kon asya na ini nagpinuya. Basta an akon ginkuan ko la hiya, kuan, asukar, katapos lubi. Tapos ginpakaladkad ko la an kuan, an hatok, di ba? So, pangaon ngay-an kita. Gi-snack na ako kay kanina pa, habang nagkukuan ako, ano ngaran hini, nagkukuan hini na kuan, akon himuon na pinuya, hi baby sige nan linguya, hasta yana, sige linguya. So, yana, kay maaram na hiya makaon na, napuro ko na hiya. Sa snack.